Cosa ha fatto? Ok, ma la... Ma io... Ma io... Io la condividilo a tutti quanti Mi raccomando Ma io la vedo, mi vengo solo per bere un monopolo Ah, questa è buono Bella per Mario Allora, qua giù Che sai, mi chiamo? Che sai, mi chiamo? La voglio avere almeno con me Beh, la voglio essere bella cosa Eh, no, gioco qua, spera, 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 dopo, dopo, dopo C'è un gioco, non me la porta Devo vedere prima che ha quell'altra rossa Vai, no Gioco, non me la dà Sto a fare, come vuoi? Non mi dà la live Aspettammela a poco, riuscire il bro E vediamo cos'è in serbo per te il destino Orca a noi Qua c'è qua, qua c'è qua, che cazzo, non mi porta la live tu Devi pagare questo giocatore Ragazzi Distanzi C'è qua Um Mur Quattro minuti Quella Bella traccia Ah ya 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 Ah staat Quella sua Salta Metti Mi continuous Voi s составa della zoccolo uno sta facendo sui zcción Ora siamo ilo easy No I dojo Oh no Bella atmosfera Ai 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 Ehi tango mille che fortuna di giambi non è una coppia di fortuna, io quello l'ho messo meglio ma sei zii da falliti da falliti tengo pure quello che mi ha avuto la musica quindi fa fare non mi si fiume ma perché si blocca la live non capisco guarda oggi ho messo pure una bella qualità no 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 c'è giusto una bella qualità ma appunto 720 ah voglio proprio perché mi sa più alta si blocca st'allagando eh si st'allagando c'è una bella qualità faccio un po' faccio così